Kaunti ya Kisii ni kabonjere kurwasa ichiri ya daraja mbili iyo kutoka ngamiyo mwichobo songa kaunti ya Kisii bagenderete kuimurunganiriya kubwatekana no kubwateka kumurire kirembere obutuko bwokia lero sense mejo abonjere yabuniko bate birubu nambra manyikiriro kubwateka kumurira sense mejo bono iribintu byabo kunyara gusarikana kunyara saranene abachimiro nchechibesa cyabachiko sira kubwatekana nebinte byaba bikoya obutuko bwokia lero abonjere yaboniko bagania serikali ya kaunti ya Kisii kwaneka munankorero butukime elikumanya ningi kero muri Kasentundende asechire daraja mbili na boni kwa buri mu governor we county ya Kisii Paul Simbarati kwa kibunango sana nagati binanchira mu yoko nyara gusiragati ya boncheria bali ibintu bya bikujya bunatoka manyigwa no muri Kaito Dipona Asanya lakini bono ene sabari ya kabere makontora era ndio makona sana eken nekirugi ntunda ya kabere guchesa boncheria vechire ni ya daraja mbili kutoka meye county ya Kisii ayama ega yomuriro monene kubwata chinyomba cyabo cyobonchereria ubutukubukira rero no gusalia enibe nyinge neri arengeri tukoliye chiro akaro twa oniri to taite ko katanda akaro twekire nyumba kumana ko ikuno muriro soyi iga daraja ga yotwa beri to kuyire yeru ngati entambe titwana korora bakona ane sara wa beri ga nyati ga twetire ni mengi Batiaga togo kujaka togo imuka twasa bachiro ndoko beka akaigo twasambe ninduda yakabere twasambe anu muliro sambe tumapema sata abantu bekira wikino kwanga eka konito era ora pasengi nombe jinjingo turatenga numuliro twatige tumana katika ofensa sasa nyumba je biasa honestly numuliro jete ndosibire gusangana abanchuria bwini ngo baba bakwemurungania binge byasire taya sialo more than 1 million kero ko ibeka bisiale bisareke togo sabe county government emba to tumirete gari ga to million molero kana ne binge nande byasareke temon tatigarende tigeto lige to manya what's the problem era sasa ne serikali boyiko elia konya sasa binge to abe to gwetereme chande me nanya nabo nigo basangani kitasini Kendizi TV bagotebanga nigo yababerero mu chando monene asukuni chibesa chya makabeso echibakoimukia abuna chiloni elibanyare kwegendereria era ngende na watu waje kende ngeyo tu akonye na ende kono inga na ende twajere kende ngeyo chironi etoko bigoli bana tukumeti na ki chironi echi nkitogo cha kwaka na nkitogo cha kaunti waka abana ni school to begete mara having chiloni bago waka na bako ila ni day on a daily basis wengine wanarudisha weekly wano gaki no nyina abantu ababechiro nimbali gocha bagarusi nyumba rende keri batigate na karo kinyumba bayire kyagera ebye chiro byerire bagochicha nyumba babero na baraba ko bogo nikigego tigara okubule kwabo bono guchese serikali nuko basaba banyare gwe Sonia na kubabwatokera obokonyi banyare gokeani emechando babere bakonyora eli banyare kwegendereria asubugima ta Kisimbarat dora otorolera ngwa mabera egere bidebirane na bebi tumwakane. She's a single mother, ana hustle kutafutia watoto wake school fees na tusaidie wasaidia hao wamama tafadhali wanahangaika sana. Komenta nayo nigo babolire montonde ubwato mu chando na bonchule bakobera chinsemecho anyare we sokia banyare kugayana amangana yue asenchirengiya ili banyare korosia omorembe cyane cyuka twatenze ya muntu waba ngeke ntobuto kare mutuyana biko kandi kundi ndiko tene ya muntu njengo tebambu ya mama somo n'anya sahe andigeri ibintu bino biko genda ense moyo bolendi nigo bigo babolire chitaki nari kubekwa secire yone ya daraja mbili ilinya reko kyani ebikora mu biga byo bosalia ko rwasa abantu bali bakobera musunteime asengenjo saa 3 bonoroche igo security nero and there is no enough security inside because anyendire security eroro kangana lyo muntu abakoranga yabete no ataya nchiyo bono ne chire anyendi go seta yebeki no ne se chire ri mari sengenje no turange ne chira kango borabumboro omuntu ro agotwaro bwoba bwogocha kokoi kore gente kyateta gokora sengenje bakoro ndo morori bono insecurity your lights nchiyo ga chire ngima yo katubu at lights paraga joke chirimete kuruse nkuru moisonde so security teye giko reporteria igataseni kyao na mbeya mo Kendizi TV kurwase jira nene ya daraja mbili yugotoke meye county ya Kisii litigana nkoro kwa Dipon Asanya.